Kidam tang hithi ruinia prang tarabasa sukum tok biarong amekar kangbura rong pipen kajok bepia tumasupo dhoni rong pi Bangalore rong supialong sai ka chongda dunjia phan kidam bomahut kupi ko son penone train pen kisun tupena jok non puanta long le detlo Uttar Borbil outpost ke parlo tarabasa sukum tok biarong amekar kangbura rong pi lapen kajok bp asopo dhoni rong pi abang Bangalore an ka chongda damjia phan hempen penangarani pen bar plot lo Bonta train pen kidam bomahut men train pen John Piramat ajur potum pen cekak dak Bangsolam arjulong pen Bangalore alom KSA tum ripen long pondo KSA long pen sitami kajui pen amat non puanda kilong lerek ajok dhoni rong pia phan theklong letetlo Kangbode dhoni rong pia phan kiritar libjia phan pura kisungge phovek rong pia hemtuna tuma phan Haurakhat MLA Dorsing rong hang takera pidunlo Hala nilisopo phan ge bang katap kat pudam tap dam ma bang pulis tum long lo ha ke ai thoka me kat do ka be ahut long polo hospital pon si pulis tum si bang lang kat do ka be lo la si ladak pen ni tum hin pen khobor chen bang na MP lo la si hala KSA po tum phan pen chuni ri nang kiri da do kusi chuni ri lo amad la KSA tum phan chuni ri pen lat alang tum phan la sar Dorsing ro hang alang chuni ri Amasi alang li unan bori nang bori dun si nang rap dun lo. Bonta ribom pen long lereka jok ahematum ta kamatha kisunga son plang detlo. Lapen kirap tu nason anta kiri bomamat nona bangke kadure dokoklo. Lasi council keja Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangaphan asabak nang rap dun thapusi ahema hemtu na tumpen kachuningri padupon. Unan nang rap dun lo sitamino poisa kabe ajoni lasi ilitum konsil kecari CM sar pini nitu pan bidi sore keciri wang denang li rok pini abidi ni kera biya pan pu lasi nili juning ri kecuniri ji pu lasi unan itum konsil pen kelang kecari itum ke kitu kela kawe ke boy teman ke kerap kelang na itum kang hon kajinsu kelang thekatum Dhoni rong pia phan kiri ka kurugalong komani kachirap dunji ani ke hangdo polote GPA number 6003679445 along le nangpali ji aphan kachuningri padupon Fuluni pendir chuna rong pi Karbiang long live